أشهد أن لا إله إلا الله. I am a Spanish, I am a new Muslim, and only this is something I wanted to show, because usually we are all the time thinking that Muslims are foreigners. Muslims are not from our society, but there are many European Muslims, and we have to listen to them. And many times we are invited to conference to talk about Islam, but we are citizens. We can talk about everything. We have to be critics with ourselves. Of course, Muslim, we have to communicate better and communicate more. We have to open our mosque, we have to open our houses and explain to the people how we are, what this means for us, what is the meaning of the Prophet Muhammad for us, why we pray 5 times per day, and what we say while praying. We have to communicate better. But on the other hand, media and political leaders, they have to be prepared and ready to listen to us. In this conference, I am very happy to be here. It's a good opportunity for me, but I miss more practicing Muslims. イスラム教徒になりました。そしてどうして自分の意思でイスラム教徒になったのか。そして日本人として見たイスラムの世界を今日は皆さんにお話ししたいと思います。まず今世界には16億人のイスラム教徒がいると言われています。このイスラム人口は増加率 73% というレートで増え続け、今世紀半ば2050年には28億人に達すると言われています。これは世界人口の 30%、つまり3人に1人がイスラム教徒という試算です。この背景にはイスラム圏に若い世代が多く、高い出生率を保持しているからという理由だけではありません。無宗教だった者や他の宗教からイスラムに入信するという人口が増えているという背景も試算されているのです。